Wi tid i d-ittwalin TQ5, lukan mazal-it yedder Sliman Ɛazem ad yesɛu 102 iseggasen. Iǧǧa-yaɣ deg useggas n 83, ass n 28 yennayer. Mi ɛeddan akkenni 100 iseggasen fell-as, sin iseggasen ar deffir, nekkni dagi di Kanada nga-yas tajmilt meqqren ilmend n 100 iseggasen i iɛeddan f tlalit-ines. Aṭas akkenni n irmuden, des activités i d-yellan imiren, neɛreḍ-d mmi-s n gma-s Bruno Ɛezzam i d-ixedmen kra isaragen, ama di Ottawa, ama di Montréal, ama di Québec. Daɣen, Kamal Amari, asellaḍ n TQ5, tuɣem akka tanumi yid-s tura di tezgilt-agi asenqed, yerra-yas yiwet tejmilt s yiwen umagrad s wazal-is i d-yura deg uɣmis Le Matin d'Algérie, ass n 19 ctember 2018, sin iseggasen ar deffir. D yiwen akken umagrad s wazal-is, imi isemma Sliman Ɛazem ou l'éducateur des masses, d win yettrebbin akka medden. Nenna-yas, nekk d Kamal, a wi yufan ad nuɣal arma d ɣur-s, i wakken ad t-id-nselleḍ, ad t-id-walin wid i d-yettwalin s wudem asliẓri audiovisuel, ad s-iniɣ i Kamal, azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra wanda i twala. Kamal, nniɣ-as, uqbel ad nruḥ akka ad nawi akka, k-id-steqsiɣ ɣef wayen turiḍ akka imiren deg umagrad-agi. Nniɣ-as, a Kamal, ad s-nsiwel yiwen yellan gar wid iruḥen ar tenṭelt-ines asmi yemmut di 28 yennayer 1983. Di Fransa i yettili, iruḥ si Paris alma d Moissac, azal n 800 kilumitren, netta d terbaɛt i wakken ad ḥeḍren i tenṭelt-ines, dɣa s-nini tanemmirt aṭas aṭas mi ɣ-d-yuzen tawleft-agi tettwalim akka, ines, ahat d tikkelt tamezwarut ad tt-id-twalim. Kkiɣ dinna, ulac win mi tt-ifka. S-iniɣ Mass Menṣur Naṣer, azul fell-ak a Naṣer. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen akk a wigad i d-ismeḥsisen i d-iswalen. Naṣer, aseqsi kan amezwaru, bac ad k-issinen wigad tid i d-yettwalin TQ5, d anwa-t Naṣer Menṣur? Ḥku-d akka, tessewzel kan fell-ak. Naṣer, tmurt n Leqbayel, deg Isyaxen, rrif Tizi Wezzu, c'est un petit village dinna, d taddart. Nusa-d nettɛici dagi di Fransa, voilà, am mi d asmi usiɣ-d en 78, et voilà, en 83, teɣli-d lmut-agi n leḥzen i ɣ-yewwin irkelli, lmut n Sliman Ɛazem. Et voilà. Après, si tu veux, je continue direct. Naṣer, imiren, mi yemmut Sliman Ɛazem, telliḍ meẓẓiyeḍ akka kra, 28 iseggasen. Tebɣiḍ ad truḥeḍ, ad tedduḍ d lkunvwa-nni. D acu i yeǧǧan yiwen akka ilemẓi am keččini, 28 iseggasen, yebɣa ad iruḥ ad iḥḍer i tenṭelt n Sliman Ɛazem di Moissac, ɣas ulamma yebɛed umeccaq gar Moissac d Paris, azal n 800 kilomètres, d aṭas. D acu yeǧǧan Naṣer yebɣa ad iruḥ ad iẓer Sliman Ɛazem tamuɣli taneggarut? Sliman Ɛazem, acu ara k-d-iniɣ fell-as, drus, mačči d ayen ara d-yeḥku bnadem deg yiwwas kan akkagi. Sliman Ɛazem, netta i ɣ-d-iṛebban, netta i ɣ-yessakin, netta i ɣ-yessakin. Cfiɣ akka am ass-agi, nesmeḥ-as, axaṭer netta di tmurt ulac, ur nsell ara i ṣṣut-is, ulac-it di tilivizyu, ulac-it di radyuwat. Donc, nesmeḥ-as i Radio Malaga, zik-nni, Radio Monte Carlo Malaga, nesmeḥ-as, ihedder-d, ittɣenni-d dinna, heddren-d, xeddmen la l'opposition dinna, heddren-aneɣ-d ar tnut, nesmeḥ-as tout le temps, nesmeḥ-as. Et donc, nekker-d, s yis i d-nekker, s yis i nuki, s yis i nuki, s yis i nefhem taqbaylit, belli tella teqbaylit-nneɣ, voilà, donc, neṭṭef deg-s, d netta, je crois, d netta swayes neṭṭef taqbaylit. Asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, kif kif, kif kif, ṭṭfeɣ toujours di Sliman Ɛazem. Asmi yemmut, nsemmeḥ-as, tella Radio Tmazirt, tella Radio Beur. Donc, ils ont organisé des convoiturages. Donc, nemlal-d à la Porte d'Orléans, à la brasserie La Rotonde, d'ailleurs, ass n wass-agi d Leqbayel i tt-yeṭṭfen, La Rotonde, lqahwa-nni tuɣal tettwaṭṭef s Leqbayel i tt-yeṭṭfen ass n wass-agi. Nruḥ sinna, ɣef 10 n deg yiḍ i nruḥ, nruḥ neṭṭef la Nationale 20, armi d Moissac, newweḍ à 10 heures du matin, direct nruḥ direct ar temḍelt. Voilà. Donc, voilà, nemḍel dinna. Ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ anwa akk udmawen i yettwassnen i yellan di le convoi-nni i teṭṭfem akkenni, le covoiturage-nni, neɣ di lbus i truḥem waqila, non? Neɣ di lbus? C'est un petit fourgon, c'est un petit fourgon, nekkni. Alors, on était à plusieurs après, hein. Nous, nekkni, on était waqil di setta yid-neɣ dans un petit fourgon. Anwa i yellan akka? Voilà, après, llan wiyaḍ ruḥen dans les voitures. Il y a plusieurs voitures, mačči kan weḥd-neɣ, llan wiyaḍ. Llan wiyaḍ. Llan wiyaḍ. Ugah yettwassnen imiren ssneɣ nekkini, illa Belɛid Radio Tmazirt, ad s-yeɛfu Rebbi, yemmut ilindi. Melmi kan i ɣ-yeǧǧa. Melmi kan i ɣ-yeǧǧa, oui. Illa winat daɣen yettwassnen daɣen, Racid, isem-is Ɛmer, ixeddem di Radio Berusi. Illa Remḍan Saɛdi. Voilà, d ugah ssneɣ nekkini kan, ugah ssneɣ nekk yettwassnen vraiment, d wigi ssneɣ. Voilà. Ad k-iniɣ a Naṣer, tanemmirt. Nexdem. Ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas mi ɣ-tceggɛeḍ tawleft-agi, i tikkelt tamezwarut ad tt-id-walin wid akkaki i iḥemmlen Sliman Ɛazem ahat, urǧin walaɣ-tt, walaɣ-tt kan akkaki teffeɣ deg ujernan, ama la de mauvaise qualité, keččini tceggɛeḍ-aneɣ-d tawleft-agi de bonne qualité, tanemmirt-ik. Ad d-tiniḍ anwa i yellan dinna, ttwaliɣ tameṭṭut n Sliman Ɛazem, Dda Sliman, keččini aql-ik sufella, akka i d-ttwalin akka wigad-agi i d-yettwalin TQ5, sufella kan n usenduq. Neɣ akka, a Naṣer? Voilà, tella tmeṭṭut n Sliman Ɛazem, nekk lliɣ rrif-is, illa yiwen, c'est un militant de la culture berbère deffir-nni ameqqran i d-yettbanen. Akked ugahen nniḍen, c'est la famille n Sliman Ɛazem, ur nessineɣ ara la famille-nsen. Mbeɛd akka, Naṣer, mi truḥem, ḥku-aɣ-d amek i d-yusa anḍal-ines di Moissac. Truḥem akkenni, aṭas n medden i tufam dinna? Llan aṭas n medden, mi nruḥ syagi, nruḥ s tuɣac, s tuɣac n Sliman Ɛazem, deg imi nkumaṣ abrid, ami newweḍ ar dinna. S tuɣac n Sliman Ɛazem, illa lɣaci ddeqs, ddeqs-is, wellah, illa aṭas n lɣaci. Voilà, on a passé la journée dinna, nuɣal-d kif kif s tuɣac n Sliman Ɛazem, ami d-newweḍ ar Paris. Voilà. Voilà, ça fait très longtemps, c'est vrai, bnadem ur yecfi ara yakk ɣef wayen yeḍran, mais en général, ẓriɣ, cfiɣ belli yella lɣaci, cfiɣ belli ur nesɛi ara, wakken walaɣ, akken s tmussni-inu nekkini, ur walaɣ ara icennayen n teqbaylit dinna, ur walaɣ ara, yella yiwen ssneɣ, ssneɣ-t, qqaren-as Lḥusin n Wat Yiraten. Voilà, je me rappelle de ça. Ḥusin At Yiraten, yettɣenni surtout di tmeɣriwin di tmurt, mais sinon les chanteurs yettwassnen di Leqbayel ur walaɣ ara yiwen. À ma connaissance nekkini, hein, ur walaɣ ara yiwen. Voilà. Tanemmirt a Naṣer. Tanemmirt a Naṣer. Tanemmirt. Tanemmirt. Taḥawact kan tamecṭuḥt, wi tid i d-yettwalin TQ5, tajmilt kan akka tamecṭuḥt i Sliman Ɛazem, nesmekta-d 38 iseggasen seg wasmi ɣ-yeǧǧa, di leɛmer-is mi yemmut, 65. Tanemmirt-ik a Naṣer. Qqim di talwit. Tanemmirt-ik, ǧǧiɣ-ak talwit, ar tufat. Kamal, atan tura nesla-yas-d i Mass Manṣur Naṣer, yella gar wid i yellan i iruḥen ar temṭelt n Dda Sliman i d-yellan di 28 yennayer 83. Tura, Kamal, nniɣ-as, uqbel ad nruḥ akkaki ad d-nawi akkaki, k-id-steqsiɣ ɣef wayen i turiḍ akka imiren deg umagrad-agi, deg uɣmis Le Matin d'Algérie, ass n 19 ctember 2018. Sliman Ɛazem ou l'éducateur des masses, d win yettrebbin akkaki medden. A wi yufan ad d-smektiɣ kan i wid tid i d-yettwalin ladɣa ilmeẓyen ur nessin aṭas d Sliman Ɛazem d anwa-t, ad d-fkeɣ akkaki akken qqaren s tefransist les grandes dates, n tudert n Sliman Ɛazem. Tesmekta kan, Sliman Ɛazem ilul deg yiwet n taddart i m-qqaren Agni n Yiɣran. Iɣran, aṭas i s-iqqaren d acu-t Agni n Yiɣran. Agni n Yiɣran yekka-d seg yisem Yiɣran, d yiwen akkenni n urar i leɛben zik, Iɣran, donc d Agni n Yiɣran. Ilul dinna, Agni n Yiɣran tezga-d akkaki deg lɛerc n At Sedqa, d tama Iwaḍiyen, waḥed azal 8 ikilumitren si Iwaḍiyen i yettwassnen. Sliman Ɛazem ilul, akka i t-id-nenna di tazwara, di 19 ctember 1918. Maca yemmut di Fransa, di Moissac, Moissac i d-izgan tama n Toulouse, di 28 yennayer 1983. D acu i yellan gar-asen? Ad d-neḥku akkaki kan akkaki s tewzel tudert n Sliman Ɛazem, asmi yesɛa kan 11 n sna, iruḥ d axeddam, d axeddam, iruḥ ad ixdem lkulun, lkulun i qqaren imiren, tamhersa tafransist, di Lezzayer Tamaneɣt, di Sṭawali. Ihi mi yewweḍ 19 iseggasen di leɛmer-is, 37, 1937, isawel-as-d gma-s, dadda-s Waɛli, isawel-as-d i wakken ad yili ɣer tama-ines ad ixdem di Fransa, iruḥ donc ar Leɣwi, Leɣwi neɣ Longwy, Longwy d-izgan di la Lorraine, di tama-nni ugafa usamar neɣ nord-est n Fransa. Dinna Leɣwi, aṭas n Leqbayliyen, ladɣa taddart n Wegni Yiɣran, ugad i t-d-izzin, i tt-izedɣen. C'est pour ça sawalen-as Leɣwi, Leqbayel sawalen-as Leɣwi, nettat isem-is Longwy. Dɣa mi yewweḍ akkaki sin iseggasen kan mbeɛd, mi yinstall iman-is di Leɣwi, sawlen-as-d di 39, neẓra acu d-yeḍran, ṭṭrad amaḍal wis sin, neɣ Deuxième Guerre mondiale, il a été mobilisé, akken i qqaren, d awal i sexdamen imiren, bac akken ad iruḥ ad yettekki di ṭṭrad-agi. Aseggas mbeɛd, d 40, dɣa il a été réformé, donc ur t-qbilen ara, pour une raison ou une autre, donc il a été réformé, dɣa iruḥ ar Paris, dinna yebda axeddim deg métro n Paris, ad naf awal-agi métro n Paris, d yiwet taɣect-is, a Muḥ Muḥ. Yuɣal dinna ixeddem comme électricien, aide électricien, dɣa d gma-s mi d-isawel, ixdem-as une formation di Leɣwi, comme aide électricien i yexdem dinna. Di 42, dɣa, il a été réquisitionné par les Allemands, xaṭer ẓran belli Lalman tekcem Fransa, testeɛmer-itt imiren, bac ad ixdem ayen i mu neqqar imiren STO. STO, c'est le service de travail obligatoire. Mbeɛd, donc, anda i yexdem, ixdem di la Rhénanie, Rhénanie, di temnaḍt akkenni n Lalman, alamma d 45 mi d-teffeɣ Fransa si Lalman. Mi d-teffeɣ Lalman si Fransa, la libération. Ihi, mi d-tella tilelli n Fransa di 45, dɣa yeṭṭef yiwet lqahwa dinna di Paris, di temnaḍt tis 15, neɣ le 15e arrondissement di Paris. Dinna yebda kan yekkat kan agiṭar, yettɣenni kiki di lqahwi, dɣa yella yiwen unaẓur d ameqqran, Muḥemmed Lkamal, d tizya n Sliman Ɛazem, ilul 1919, d yiwen unaẓur ameqqran n Algerwa, si Lezzayer Tamaneɣt, dɣa iwala-t amek i yettɣenni, yenna-yas: "Keččini ad truḥeḍ lebɛid, wi yufan mačči d lqahwi kan ad tettɣenniḍ, ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad teskelseḍ les disques, xaṭer twehhaḍ ad tiliḍ d anaẓur ameqqran." Ihi yuɣ-as awal, iruḥ ixdem taɣect tamezwarut-ines di leǧwayeh-nni 45, 46, taɣect umi isemma A Muḥ, a Muḥ, anda i d-iḥka, i d-iḥku deg-s leɣbayen i ttidiren akkaki yiɣriben. Atan tura, dɣa seg wassen, dɣa ad d-isufuɣ, ad d-isufuɣ akkaki, dɣa yuɣal imucaɛ, yettwassen aṭas, aṭas, anda Madame Soviet, d yiwet akken i yeznuzun di Paris les disques, ur tqeṭṭeɛ ara si medden d-ittruḥun akken ad ttaɣen Sliman Ɛazem, iḍebsiyen-is. Di 55, deg useggas kan mi tekker akkenni ṭṭrad, tagrawla n Lezzayer, 55, yessufeɣ-d taɣect umi isemma Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, d yiwet n tebɣest tameqqrant i yesɛa, yessufeɣ-d anda akka sen-iqqar i Iṛumyen ad teffɣem tamurt-iw, ur ttɣimit ara daki, dɣa yeffeɣ-d ayen i mu neqqar s tṛumit un décret, un décret de la République française, deg wass n 22 yunyu 57, interdiction de cette chanson akken ad tɛeddi. Donc, elle a été interdite. Dɣa, mbeɛd akk, mi tefra akka lgirra di 62, timunent n tmurt n Lezzayer, Sliman Ɛazem ibda i d-ikkat ɣef udabu, ɣef takerḍa n timunent, la confiscation de l'indépendance par le clan d'Oujda, notamment Boumediene, Ben Bella. Ihi, tuɣac-is yakk mbeɛd akk si 62 d asawen, ruḥet mgal adabu-agi amhersan amaynut n Ben Bella d Boumediene. D acu i t-iǧǧan yuɣal ur yezmir ad yekcem tamurt, yeqqim kan di Fransa. Di Fransa, yettɛedday-d kan kra n sswayeɛ, azal waḥed wis tis rebɛa n tsaɛet neɣ un quart d'heure, d yiwet n Radio Paris, anda akka i d-tṣaḥ nnuba i teqbaylit, tutlayt taqbaylit, dɣa dinna i d-yettɛedday Sliman Ɛazem, anwa ur yecfan ara deg iseggasen-nni, taggara n 60 d 70, anda ulac aqbayli ur yettbrancin ara radio-ines, iwakken ad d-ikapti Radio Paris, iwakken ad slemḥsen i Sliman Ɛazem. Tan tura yewweḍ-d useggas n 70, dɣa Sliman Ɛazem yewweḍ ɣer tqacuct taferḥat, yewweḍ armi i d-yewwi aḍebsi n ureɣ, neɣ le disque d'or, netta d tnaẓurt tameqqraḥat n ureɣ. Ihi akkaki, dɣa yuɣal si 70 d asawen, yennerna aṭas di la production, deg ufares n tezlatin, ladɣa asmi d-yemlal ameddakel-is anaẓur ameqqran aqbayli daɣen, Ccix Nurdin, anda aṭas i xedmen les sketchs d temɛinin, anda akka i d-ttmeslayen ɣef iɣeblan yettidir kan tmetti taqbaylit d wayen akk i tt-izedɣen. Ih, akka armi i d-yewweḍ 80, seg wass kan 80, yebda-d iseggasen, iruḥ yuɣ axxam di yiwet akkenni n umḍiq, Moissac, i k-id-nniɣ, axxam ad t-id-ismektin tamurt n Leqbayel, dɣa yeqqim kan iseggasen-is ineggura dinna armi n 83, anda isuffeɣ tarwiḥt, iɣsan-is di talwit, Dda Sliman. Akka a Kamal, ihi tura ad uɣaleɣ arma d ɣur-k, ad uɣaleɣ arma d amagrad i turiḍ, Sliman Ɛazem ou l'éducateur des masses, a wi yufan a Kamal ad d-tiniḍ d acu-t, aseqsi amezwaru, les thématiques neɣ isental i d-yewwi Sliman Ɛazem di tuɣac-is, di tezlatin-is. Ok, d aseqsi amezwaru. Justement, Rachid, donc, Slimane Azem, le titre-nni-s xedmeɣ, Slimane Azem ou l'éducateur des masses, axaṭer Slimane Azem d yiwen yesɛan izen, d yiwen yesɛan un message, et en même temps d yiwen yellan ihedder i medden merra. C'est pour ça que mbeɛd ad naẓer belli d yiwen qui s'adresse aux différentes générations, et c'est pour ça que ça, nezmer ad d-nini belli merra les générations ttḥibbint Slimane Azem, axaṭer am yili le message-is, izen-is, jamais temmat, mazal ad d-iqqim i lebda, u d yiwen yellan iɣaz-d, ittagem-d deg yidles n teqbaylit, deg yidles n tmaziɣt s umata. Tura ayen yeɛnan les thématiques i d-yewwi Slimane Azem deg les chansons-is, deg la poésie-is, axaṭer d'abord, ilaq ad d-yini yiwen belli Slimane Azem, c'est un chanteur engagé. Donc, axaṭer d yiwen yellan ibedder-d timsal n icudden i tsertit, n icudden, nezmer ad d-nini la condition humaine. Donc, ayen icudden i umdan, ayen icudden i talsa, ayen icudden i tmuɣli n ddunit. Donc, d yiwen yellan icna f la condition humaine, donc icna f la question de l'existence, de l'identité, donc, ayen yeɛnan timsalin n tsertit. Donc, d yiwen yellan, nezmer ad d-nini, d afennan engagé. Donc, les thématiques n yellan, isental n d-yewwi, yiwet d lɣerba. Lɣerba, donc l'exil, axaṭer d yiwen yellan, am yili iɛac deg lɣerba, donc isḥus s lɣerba, ɣer en même temps, itɣenni daɣen la souffrance, lmeḥna n tɛic uxeddam n yettinin deg lɣerba, et principalement widak-nni yellan deg Fransa, ama d Leqbayel, ama d widak-nni yellan l'Afrique du Nord, ama d Itunsiyen, niɣ d les Marocains, d kra. C'est-à-dire, ɣer ihedder-d s idles, s udem n Uqbayli n Tmazɣa s umata, d acu les conditions de travail de l'exil, c'est-à-dire, il peut être appliqué, nezmer ad nini, ad t-ncudd i temnaḍin nniḍen, i tmura nniḍen. La deuxième thématique, Slimane Azem yecna f ayen yeɛnan la métamorphose de la société traditionnelle. Ça veut dire abeddel yellan gar la tradition de la modernité. Donc, Slimane Azem iɣenna f ubeddel yellan, f les transformations yellan, f la crise yellan, nezmer ad s-nini, yellan deg le passage justement de la société traditionnelle à la modernité. Mi d-nini neǧɛel tura yiwen iruḥ i tmurt n Leqbayel dans une société traditionnelle, tamɛict-nsen tcudd i wakal, tcudd i yidles n teqbaylit, n Tmazɣa s umata, ad d-iruḥ yiwen, ad d-iɛic i tlemmast n Paris, neɣ d kra, timdint alli modernisée, yani justement d amétro, d les moyens de technologie, et cetera. Donc, tsemma, Slimane iɣenna-d justement cette transformation-là, ces conditions de vie, ama d l'exil, ama en même temps ayen yellan d abeddel yellan deg la société, deg tmetti yellan deg tmurt. U daɣen, donc, ɣer, bien sûr, les questions politiques, donc, ayen yeɛnan timsal n icudden i tsertit, ɣer daɣen les questions identitaires et existentielles. Donc, justement, ayen icudden i tnekki, waḥid les questions existentielles, donc, ayen icudden, donc, la condition humaine, umdan, s wayen yeɛnan timuɣliwin. Donc, nezmer ad nini, s umata, Slimane Azem iɣenna ayen icudden gar wakal uqbayli, la terre natale qui est la Kabylie, lwaḥid d lɣerba, donc l'exil. Akka, Rachid, les thématiques, s umata, n iɣenna Slimane Azem, c'est-à-dire, je les ai englobées dans de grandes thématiques. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi i d-iteddun, wi yufan ad d-tiniḍ a Kamal, ansi d-ittagem Slimane Azem tamusni-agi i yesɛa, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tṛumit, d'où est-ce qu'il puise un peu, quelles sont les sources d'inspiration, s teqbaylit, iɣbula n tehregt-ines? Slimane Azem, justement, les sources d'inspiration, les deux sources d'inspiration principales, tidak yellan sɛant azal meqqer. Yiwet, amek neẓra, yajra teffeɣ tamurt, yiwet aṭas yessexdam ismawen n les animaux, n lmal, i wakken ad d-isɛeddi iznat, des messages principalement politiques. Axaṭer, donc, tcudd i l'écriture, le style de, am les fables de La Fontaine. Donc, ça se voit belli Slimane Azem iɣra les fables de La Fontaine, il s'est inspiré de La Fontaine, i wakken justement ad d-isɛeddi des messages politiques, donc, iznat isertanen, i wakken le pouvoir, adabu, jamais ad d-ifhem exactement d acu yebɣa ad d-yini. La preuve, justement, ki tejbed a Rachid taɣuct-nni, Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, qui s'adresse au colonialisme français. Donc, c'est des stratégies, justement, i wakken ad d-isɛeddi izen, un message, mais en utilisant justement des techniques, justement, pour éviter, on peut dire, de développer, neɣ ad d-yini yiwen izen srid, donc d'une manière directe. Ɣer daɣen, nesɛa les poèmes n Si Muḥend U Mḥend. Donc, isefra n Si Muḥend U Mḥend, daɣen, nezmer ad d-nini belli Slimane Azem, il s'est inspiré pour construire, bac ad d-yebnu la poésie-is, donc isefra-is, yebna-yad din, neɣ il s'est inspiré daɣen deg isefra n Si Muḥend U Mḥend. Akka, Rachid, s umata, acu nezmer ad d-nini, les grandes sources d'inspiration n Slimane Azem, bien sûr, waḥid daɣen les conditions de vie, axaṭer Slimane Azem, D yiwen yellan, il est témoin de sa société, il est témoin de son histoire, de son époque. Donc, d yiwen yellan, justement, il s'inspire dans des conditions de vie, n tɛic, de la société, et cetera. Voilà, donc, mais sur un plan, zemreɣ ad s-nini, philosophique ou d'inspiration, zemreɣ ad nini les fables de La Fontaine, certainement Sliman Ɛazem iqra-yen, et isefra daɣen n Si Muḥend. Akka Racid, s umata, tarirt i useqsi. Tanemmirt, Kamal, maca ma nger tamawt akkaki d akken asentel n lɣerba, neɣ la thématique de l'exil, iqwa, iǧhed aṭas i tmedyazt neɣ di tezlatin n Sliman Ɛazem. Iwacu a Kamal? Justement, Sliman Ɛazem, donc, d yiwen yellan iɛac deg lɣerba, yesḥussa-t mliḥ, axaṭer ur izmir ikcem i tmurt, ssebba n udabu n Lezzayer, ɣer daɣen, même pendant la colonisation, iɛac-it daɣen f ssebba n l'engagement-is, donc, axaṭer, ma d-nini, c'est un artiste engagé, un chanteur engagé, d yiwen yellan yesɛan timuɣli n ddunit, yebɣa ad d-itekf i medden i wakken ad d-ẓren belli, am idili, c'est-à-dire, c'est le porte-parole, ad nini, n la société, d'une certaine frange de la société, i wakken ad d-isɛeddi tiktiwin-is, bac ad dénoncer daɣen l'injustice, i wakken ad d-innaɣ f izerfan n yimdanen, ad d-innaɣ i wakken ad idafeɛ daɣen f ayen yeɛnan la question identitaire, ama n teqbaylit neɣ n tmaziɣt s umata. Donc, l'exil iwac, axaṭer, justement, c'est pour traduire, i wakken ad d-ibeyyen, il va traduire, on peut dire, les situations paradoxales et intimes des immigrants. Wid yellan ttɛicen deg lɣerba, de l'Afrique du Nord et surtout widak n Leqbayel. Daɣen, l'exil, donc, à travers tuɣac-is, donc, tuɣac-is daɣen, d naf la nostalgie de la Kabylie. Xaṭer yettɣenni bezzaf f la Kabylie, yettɣenni-d ccfawat-is, imukan yellan deg la Kabylie, u daɣen mi d-ili iruḥ i Paris, donc, niɣ i Fransa s umata, niɣ deg l'Europe s umata, xaṭer yeẓra daɣen timdinin nniḍen, mi d-ili, il y a un dépaysement. Ça veut dire, tsemma mi d-ili d yiwen yellan yettwakkes-d deg tmurt nni tuɣ yettɛic, u ad d-iruḥ i umkan nniḍen, mi d-ili, c'est comme quelque chose qui va vivre comme une rupture, comme une blessure. Donc, l'exil, il va le chanter, ad t-icnu, axaṭer yesḥuss-as comme étant une véritable blessure. Donc, la déchirure nni yellan, le déracinement, axaṭer d yiwen yellan, acḥal ay iɣenna, yuf ad d-iqqel i tmurt, u ad d-iɛic, ad d-ikemmel ad d-iɛic i tmurt, malheureusement pour des raisons politiques, donc timsal n tsertit temneɛ-as ad d-ikcem i tmurt. Il y a daɣen iɣenna, justement, f ayen icudden, justement, ce qu'on appelle le mythe du retour. Justement, akken d-nniɣ belli iɣenna, yecna, yuf ad d-yuɣal i tmurt n Leqbayel, axaṭer mazal ɛad, zemreɣ ad s-nini, ttṣewwiraten, les images de son enfance ou de sa jeunesse, asmi ay tuɣ i tmurt n Leqbayel, mazal ɛad llant deg uqerruy-is, et c'est pour ça que justement, mazal ɛad icennu f le retour i tmurt n Leqbayel. Donc, zemreɣ ad s-nini belli, mi d-ili, il a, autant qu'artiste, mi d-ili presque yettɣenni, et en même temps, il fait appel, zemreɣ ad s-nini, autant que psychosociologue, quelque part, c'est comme une sorte de la psychologie, de la sociologie, il essaie d'analyser un petit peu la société. Slimane Azem d yiwen qui essaie de décrypter en profondeur l'état d'âme du travailleur immigré et exilé loin des siens. Donc, tsemma lɣerba-yen, il la vit, donc il peut la décrire. Yezmer ad d-t-ibeyyen, yezmer ad d-t-issken, et en même temps, à travers sa poésie, s isefra-is, mi d-ili imdanen, asmi d as-saslen, ad fehmen, u ad sḥussen amkan win yellan deg lɣerba. Donc, u iɣenna daɣen f ayen yeɛnan f le racisme, f ayen yeɛnan la régularisation n la carte de séjour, iɣenna, donc justement f l'espérance win yellan. Donc nezmer ad nini s umata l'exil tḥuss-as mliḥ, axaṭer d yiwen yellan iɛac la déchirure, donc iɛac s dépaysement, donc lukan iɣenna justement le mythe du retour, lukan ad yuɣal. Donc c'est pour ça que l'exil, il prédomine dans ses chansons, axaṭer d yiwen yellan vraiment isḥuss mliḥ i lɣerba. Akka Racid, s umata, acu ma yedra useqsi-k. Daɣen a Kamal, Sliman Ɛazem yecna aṭas ɣef ubeddel i yettilin akka di tmetti, ayen umi neqqar s tefransist la métamorphose de la société, neɣ la transformation, les différents mouvements sociétals i d-yettilin akka di tmetti. A wi yufan ad d-tiniḍ a Kamal d acu-t ugar ɣef annect-agi, la métamorphose de la société, neɣ abeddel i yettilin di tmetti. Justement, Sliman Ɛazem, am idili yiwen yellan, on peut dire, un observateur averti. D yiwen yesɛan allen, il arrive s la poésie-is, donc s isefra-is, il va décrire, nezmer ad s-nini, la transformation yellan de la société, waḥed les paradoxes yellan, la déchirure, les questionnements, et surtout, tesma am idili daɣen d yiwen yellan presque am idili impuissant devant les transformations yellan, xaṭer le passage yellan de la société traditionnelle à la modernité, tettmagga mais avec des dégâts. Donc Sliman Ɛazem, d yiwen yellan, il décrit les transformations tout en étant impuissant, acu yezmer ad d-ixdem, en même temps, yebɣa ad d-isɛeddi izen i wakken il va axer sur un certain nombre de valeurs, belli llant kra n wazalat yellan deg tmetti, iwwi-d yiwen, intiḥader yiwen fell-as, axaṭer sinon, am idili, tu vas changer toute la société, tu vas la déformer au lieu de la transformer. Donc c'est pour ça que Sliman Ɛazem, justement, iɣenna f l'influence, on peut dire, de la modernité par le matérialisme. Axaṭer, am idili, tura am idili, allalen i d-yusan d imaynuten, kecment-d deg tmetti n umdan, beddlent amdan, donc il est influencé par tout ce qui est matérialisme, qui traduit, on peut dire, cette modernité-là, à travers les moyens-là, donc les, donc Sliman Ɛazem yecna f phénomène, yeḥka justement f la perte de l'autorité, c'est-à-dire, mi tuɣ semma deg twaculin, ama deg Leqbayel, neɣ n Tmazɣa s umata, am idili la modernité tusa-d tbeddel udem n twaculin n yimdanen, akken i tuɣ yella yiwen deg twacult, donc deg la famille, belli tella une certaine autorité, un respect, yekmansa le respect, nezmer ad s-nini leqder, truḥ teɣlay, axaṭer justement kecmen-d wallalen, tekcem-d, nezmer ad s-nini tamɛict tatrart, donc moderne, tinna yekmansan tbeddilen imdanen, tbeddilent les relations, tbeddilent les statuts, nezmer ad s-nini les statuts yellan deg la société, u Sliman Ɛazem twala-t mačči s udem n yellan, n yelhan, axaṭer am idili beddlent wazalat, donc il y a un renversement de vapeur et une transformation. Justement, yeḥka justement f la dislocation de la notion de la famille. Ça veut dire, tesma am idili tawacult, am idili tennefraq, s'est implosé quelque part, axaṭer il y a un changement, tella ubeddel, justement, les règles, nezmer ad s-nini. Axaṭer la société moderne, dominée par le matérialisme, donc ayen icudden i wallalen, yeḥka-d justement, yenna-d belli, c'est-à-dire, tewwi-d l'individualisme. Kul yiwen ixeddem i leɛmer-is, l'égoïsme, tewwi-d, qui prédomine les sociétés modernes. Donc Sliman Ɛazem, justement, yenna-d belli, justement, cette modernité, elle est mal exploitée, il a remplacé les valeurs humanistes, et c'est pour ça que Sliman Ɛazem, justement, il, am idili, impuissamment, il essaie de décrire cette transformation, malheureusement, yettwala-tt négative, axaṭer imdanen, justement, ur ẓran amek ad sxedmen allalen d-yusan d imaynuten, i wakken zemren ad intégren normalement deg tmetti, deg la société, neɣ deg la famille, où ils vont transformer positivement imdanen, mais Sliman Ɛazem yettwala belli malheureusement, ils sont mal exploités, ces moyens. Donc, yeḥka-d justement f le sens de l'honneur, de la dignité. ɣer tagmat, la solidarité, où justement il a, yecna daɣen le regret, on peut dire, de la décadence, signe précurseur de la décadence d'une société, voire d'une mutation, ami d-yili, c'est-à-dire tbeddel aṭas, ami d-yili truḥ cwiya la morale, yeḥka-d justement, ami d-yili yefka-yas udem afelsafi, c'est un visage, on peut dire, philosophique, donc il a abordé sur des questions aussi philosophiques et sous un regard impuissant. Ça veut dire, yiwen ami d-yili yettwala tilufa, mais ulac acu ad d-ixdem, donc il est en train de décrire, mais en même temps en train de regretter cette décadence de la société à cause justement de la mauvaise, on peut dire, exploitation de la modernité, prédominance du matérialisme, de l'égoïsme. Donc, tsemma ami d-yili txuṣṣ tagmat i wakken ad d-ibnu yiwen, ad d-irṣi yiwen, tiwaculin ad d-bnunt f azalen, f les valeurs n ṣṣeḥḥa. Akka Racid, s umata, acu zemreɣ ad d-rriɣ i useqsi. Tanemmirt a Kamal. Sliman Ɛazem daɣen iɣenna aṭas tasertit, la politique, d acu akka i s-d-iwwin aṭas iɣeblan, ama si tama n tmehrsa tafransist neɣ n udabu azzayri, mi wigad i yeṭṭfen akkaki, yukren timunent n Lezzayer, si 62 d asawen. Aṭas iɣeblan i s-d-wwin i Sliman Ɛazem, ur yufan ad d-tiniḍ awal ɣef wannect-agi a Kamal. Justement, Slimane Azem, iɣenna, donc, iban, c'est un artiste engagé, donc, yecna f temsalin n tsertit, donc, wwint-as-d iɣeblan aṭas, ama i le colonialisme français, niɣ i udabu n Lezzayer depuis 62. Yeṭṭef pendant le colonialisme français, surtout taɣuct n yellan ulac mu tissin, iɛawed-as même Meɛtub, c'est la chanson n yellan, taɣuct n yellan, Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw. Donc, ajrad, c'est pour symboliser le colonialisme français. Et donc, dénonce le colonialisme français. Deg tama-nni daɣen, llan bɣan ad ssenṭen tilufa n ulac, axaṭer bɣa kan ami d kayen belli Slimane Azem, quelqu'un qui a collaboré avec le colonialisme français, alors que netta iɣenna i wakken, iɣenna pour l'indépendance. Donc, c'est une chanson en 56. Donc, il coïncide, on peut dire, avec l'année du congrès de la Soummam. Donc, Slimane Azem, d yiwen yellan, ami d iwsad, d afud i le congrès de la Soummam, d afud i la révolution. Donc, d win yellan waḥid tlelli tmunent n tmurt n Lezzayer. Donc, da akka, sur un plan technique, zemreɣ ad s-nini, Slimane Azem, donc, Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, donc, yessexdem tajrad i wakken de symboliser le colonialisme français, c'est ce qu'on appelle l'anthropomorphisme. Ça veut dire justement tessexdem udmawen, par exemple, les animaux, pour leur donner une forme, on peut dire, humaine. Donc, cette technique-là, hein, la technique n l'anthropomorphisme, c'est pour esquisser des sujets politiques qui concernent le pouvoir ou le dire d'une manière indirecte, mačči srid, i wakken adabu win yellan jamais ad d-ifhem izen yebɣa ad d-isɛeddi yiwen ucennay, niɣ yiwen, même un homme politique, mais surtout, da akka, c'est plus pour des hommes de lettres, ay yessexdamen ce genre de technique, principalement les poètes ou kra win yellan, c'est-à-dire yellan bɣan ad sɛeddin izen mačči srid, ssexdamen ce qu'on appelle l'anthropomorphisme. Donc, kif kif daɣen mi tefra ṭṭrad, mi tefra lgirra, kif kif Slimane Azem, d yiwen yellan daɣen, il a dénoncé le régime dictatorial algérien, ulac mu yeẓra belli tuɣac n Slimane Azem sont interdites deg Lezzayer de 67 à 88. Il a été justement accusé injustement de collaboration avec le colonialisme français. Zeɛma d yiwen ixedmen waḥed colonialisme français, alors que les chansons-is, donc tuɣac-is merra ayen iɣenna, am Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, iban yella lwaḥid timunent n Lezzayer, yella waḥid wid yettnaɣen i wakken Lezzayer ad tawi timunent-is. Donc, da akka, c'est de la propagande du pouvoir algérien, adabu n Lezzayer, d win yellan yebɣan ijustifier l'exil-is, wakken axaṭer nuhni ggden lukan Slimane Azem ad d-ikcem i tmurt, ad d-icnu, d yiwen yellan, il va sensibiliser, il va être un danger pour le système. Donc, c'est pour ça que bɣan ad t-ǧǧen, mada biya, ad t-ǧǧen deg l'exil, i wakken il va pas avoir de l'influence deg tmurt, et c'est pour ça que yemmut à l'exil pour ses idées, pour son engagement, axaṭer c'est un artiste, c'est un chanteur engagé, nniɣ-am, pour des questions de liberté, questions d'identité, des questions politiques. Donc, ur yezmir acu i d-ihder yiwen f ayen ixdem Slimane Azem, d yiwen yellan, on peut dire, son œuvre, elle est plus même, dépasse l'espace amazigh, même dépasse la Kabylie, et cetera. C'est plus son œuvre, elle est universelle. Donc, c'est pour ça que justement, ilaq ad nini des travaux approfondis, même de recherche, i wakken ad d-issufeɣ yiwen, justement, le message, on peut dire, universel et l'humaniste n Slimane Azem, i wakken, axaṭer iwwi-d timsal n icudden la condition humaine. D'ailleurs, même il y a le titre d'un ouvrage, La condition humaine de Malraux. Donc, c'est aussi quelqu'un de la gauche, quelqu'un qui a milité pour justement les droits, on peut dire, à l'échelle universelle, on peut dire, internationale. Donc, l'œuvre-is, donc, ayen leqdic n d-iwwi Slimane Azem, ayen icna, ayen f acu yennuɣ, dinna i d-ibin belli d yiwen yellan, justement, il dérange adabu n Lezzayer, u il a dérangé daɣen adabu n Fransa, colonialisme français. Donc, d adabu n Lezzayer a t-iwwin, a t-ipussin i l'exil après l'indépendance, après le coup d'État 62 contre le GPRA, donc l'armée des frontières. Donc, c'était un tournant décisif. Ṭṭfen-t widak n yellan, usan xedmen un coup d'État contre le GPRA. Donc, dinna ay kulci ibeddel. Et c'est pour ça que, justement, Slimane Azem ixelleṣ, on peut dire, nezmer ad s-nini, ixelleṣ ce coup d'État-là contre GPRA. Lukan GPRA yellan, ay d-iffɣen, netta gérer la transition, baɛd truḥ vers la démocratie, vers le pluralisme, ad d-tuɣal qbel le FLN, parce qu'il y avait le multipartisme, ilaq tamurt n Lezzayer mačči akken ay tella ass-a. Donc, le dérapage, yella en 62, asmi xedmen le coup d'État, l'armée des frontières, avec le soutien de Jamal Abdel Nasser, et aussi, on peut dire même de la France, ur bɣan ara ad d-yili, ad d-ilḥeq yiwen am Ɛebban Remḍan, déjà nɣan-t en 57, niɣ ad d-ḥekmen wayeḍ n izemren ad d-iseddu tamurt s udem n tugdut. Akka Racid, s umata, acu ma yedra useqsi-k. Tanemmirt a Kamal. Slimane Azem yecna aṭas n temsal nniḍen, ladɣa timsal icudden ɣer tnekkit neɣ tamagit, l'identité, timsal icudden ɣer tillin neɣ les questions existentielles, yecna daɣen ɣef liḥala n talsa neɣ la condition humaine. A wi yufan a Kamal ad d-tiniḍ d acu-ten wazalen ɣur Slimane Azem, neɣ s tefransist, quelles sont les valeurs essentielles pour Slimane Azem? Slimane Azem d yiwen yesɛa timuɣli-s n ddunit, yettwala-d belli tebna justement f talsa, f la solidarité, f tagmat, aṭas n wazalat yellan sɛant azal ɣur-s, surtout nezmer ad s-nini belli i temnaḍt n Leqbayel neɣ yidles n teqbaylit, surtout ibder-d, nezmer ad s-nini tirrugza n yellan tesɛa azal aṭas deg yidles n teqbaylit neɣ deg yidles n tmaziɣt s umata. Donc, axaṭer yettwala belli mi d ili ad d-ijbed yiwen, ad d-ihder kan yiwen tirrugza, ça veut dire c'est contraire à la vie matérialiste, à la vie moderne. Axaṭer tebna f les valeurs et non pas sur des valeurs matérielles. Donc, d yiwen justement yecnan f ayen yeɛnan f les bouleversements, on peut dire, de l'humanité. Donc, abeddel ad kan yilin deg ddunit. Donc, iɣenna justement f la question identitaire, f tnekkit, iɣenna donc f ayen icudden justement i la famille, la valeur, l'importance n tesɛa, azal n tesɛa twacult, ama deg tmetti s umata, niɣ deg la société kabyle. Waḥid, justement, iɣenna f ugraw, donc les groupes, donc c'est-à-dire sociaux, mais principalement, par exemple, Yidles n Teqbaylit, waḥid, justement, les valeurs de la société, iɣenna justement f wayen yeɛnan le respect de l'autre, l'altérité, iɣenna justement f le respect mutuel, c'est-à-dire leqder n yellan gar imdanen, leqder n wid ad yili gar imdanen. Donc, nezmer ad d-nini s umata, Sliman Ɛazem d yiwen iɣennan justement f wayen icudden i wazal n yesɛa umdan deg tmetti, et surtout deg la Kabylie, par exemple, am la valeur de tirrugza. Mi kan yiwen tirrugza, ça veut dire c'est contraire au matérialisme, contraire, nezmer ad nini, à la vision matérialiste de la chose, mais tebna f wayen icudden i tirrugza, donc par rapport à des principes, par rapport à des valeurs, n izemren justement i wakken ad d-yefk azal i umdan, mačči ad d-yefk azal i wallalen, c'est-à-dire le matérialisme, donc taqacuct, c'est-à-dire, c'est le sommet, on peut dire, nezmer ad d-nrésumé s la valeur de tirrugza, principalement deg tmetti n teqbaylit. Akka, Racid, s umata, acu zemreɣ ad d-iniɣ f wayen icudden s umata la valeur principale ou les valeurs principales, waḥid les questions n iceɣben, nezmer ad nini, Sliman Ɛazem. Donc, talsa s umata, waḥid tirrugza f wayen icudden, surtout i la société kabyle. Kamal, tanqiḍt taneggarut i d-turiḍ deg umagrad-nni i turiḍ Matin d'Algérie, win umi tsemmaḍ i tikkelt nniḍen Sliman Ɛazem ou l'éducateur des masses, tenniḍ dakken ulac tasuta ahat ur nḥemmel ara Sliman Ɛazem, donc Sliman Ɛazem, il attire l'admiration de toutes les générations pratiquement, seg umecṭuḥ alamma d amɣar. Ansi d-yekka wanect-agi, Kamal? Sliman Ɛazem, mi d as-yasel yiwen, am idili d yiwen, justement, mi yeqqar, as-nini amɣar azemni. Ça veut dire, am idili d yiwen iheddren des paroles d'un sage, d'un philosophe, de quelqu'un, c'est-à-dire philosophe dans le sens d'un homme sage. C'est pas parce que un philosophe, yesɛa xir les définitions, mais d acu nekkni ad d-neṭṭef s udem n belli un philosophe dans le sens de quelqu'un de sage, quelqu'un yettawi-d awalen n izemren ad d-yebnun, izemren, il va essayer d'éveiller imdanen et il les oriente dans le bon sens. Donc, Sliman Ɛazem d yiwen déjà, il est témoin de sa société, de son temps, de son époque. C'est-à-dire d yiwen yellan, am idili traduit timɛict n lmaḥel-nni tuɣ yella, lukan ad yas, et en même temps daɣen, tezmer ad yefhem daɣen yiwen daɣen, axaṭer netta am idili yewwi-d la poésie, am idili presque elle est intemporelle et nezmer ad s-nini, teffeɣ deg le temps, waḥid teffeɣ deg l'espace. Donc, c'est comme si, c'est-à-dire, oui, c'est vrai, llant tuɣac, zemkin tcudded, banent lweqt n tiɣenna, lwaḥid ani, zemrin, mais s umata, zemrin ad s-nini belli, zemrin les chansons-is, c'est-à-dire, dégagent une certaine valeur universelle. Donc, am idili, c'est-à-dire, sont intemporels et non spatiales. Donc, d yiwen yellan, justement, am idili, un grand observateur et connaisseur, on peut dire, il arrive à, oui, d yiwen izemren ad d-yessaweḍ une réalité complexe. Ɣer tiswiɛt tewɛer, yezmer ad d-yefhem yiwen tilufa n iẓḍan deg tmetti. Sliman Ɛazem, am idili, yesɛa un regard bien pointu s la poésie-is, donc s isefra-is, il arrive à traduire la réalité d'une manière simple d'une situation assez complexe. Donc, ces leçons de sagesse et leçons de, on peut dire, intergénérationnelles, pour transmettre un certain nombre de valeurs, Slimane Azem n'est pas seulement un artiste, mačči d yiwen yellan juste un artiste, chanteur, compositeur, mais d yiwen yellan, amek i d-txedmeḍ deg le titre de l'article, un véritable éducateur de masse. Donc, d yiwen yellan yezmer yesselmed justement à les différentes générations, quel que soit leur niveau, quel que soit leur âge, zemren ad lemden s temsirin n siznat n d-iwwi Sliman Ɛazem. Donc, ami tezmer ad s-nini une véritable école, d aɣerbaz n ṣṣeḥḥan, ani yiwen yezmer ad d-ilmed à tout moment, à n'importe quel âge. Et donc, d yiwen yellan, il a construit justement sa vision du monde, yewwi-d tiktiwin-is, et il les a traduits justement pour, on peut dire, traduire justement la société principalement kabyle et amazigh s umata, et même, on peut dire, humaniste, axaṭer d yiwen yellan daɣen, il dégage à travers son message, s izen-is, d yiwen yellan dégage un message universel, s'adresse presque, on peut dire, à toute l'humanité. Si son message est traduit, quand les chansons i traduit, i tfehmen si tutlayin nniḍen, ulac mu tawef iman-is. C'est comme tura la chanson A Baba inu, par exemple, n Ben Mohamed, neɣ n Idir, nezmer ad s-nini belli yella yiwen yizen, on peut dire, universel. C'est-à-dire, donc, d yiwen yellan, un message, il peut, on peut dire, transpercer, on peut dire, et dépasser les frontières. Donc, c'est pour ça que, justement, le message de Slimane Azem, les chansons de Slimane Azem, elles dépassent les frontières et ils peuvent être des messages universels qui peuvent être valables dans toute société. Voilà, donc, nezmer ad nini s umata, Slimane Azem, justement, d yiwen yellan, yewwi-d izen, yewwi-d un message qui pourrait justement être accepté par toutes les générations, axaṭer, ami d-yili, les chansons-is, tuɣac-is, ɛeddant tilisa, donc il dépasse, on peut dire, il casse les frontières et en même temps, même les générations. Donc, d yiwen iɣennan, justement, dans une situation ani tella instable, donc c'est toute une dynamique, mais yekfa-d timuɣli-is, ani llan, il traduit justement cette réalité complexe, mais en même temps, justement, d yiwen yellan, ami d-yili, izen-is, il peut s'adresser à toutes les générations. Akka Rachid, tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal, akken d-nusa s useqsi aneggaru, akken nuɣ tannumi, ur yufan ad d-tiniḍ d acu-tt temsirin i nezmer ad d-nessufeɣ seg wayen yakk ixdem Sliman Ɛazem, neɣ si tẓuri-ines, seg umennuɣ-is, s l'engagement-ines, ilmend n tgemmi tadelsant n teqbaylit, neɣ le patrimoine culturel de notre Kabylie. D acu i nezmer ad d-nessufeɣ d timsirin? Yiwet, nezmer ad d-nini belli Sliman Ɛazem, c'est un éducateur de masse, axaṭer justement, c'est d yiwen yellan, nezmer ad s-slen merra. N'importe quel âge, n'importe quelle génération, nezmer ili mazal tuɣac-is, nezmer lɛad imdanen ad s-slen, mazal ad d-sfayden f wayen i d-ihedder. Donc yiwet, belli ad d-ibin yiwen, justement, Sliman Ɛazem, ɣer ayen tebɣu tili tɛedda, ɣer immut ulac-it, mais mazal ɛad le message-is, mazal ad d-iɛeddi, mazal ad d-iɛeddi, nezmer ad s-nini, son message sera éternel, c'est-à-dire il va dépasser justement même les frontières, s'il sera traduit réellement dans différentes langues, lukan traduit justement tuɣac-is tutlayin nniḍen, izen-is, le message-is ad d-iɛeddi. U daɣen, justement, dans différentes générations, et il peut être écouté d'ici un siècle, deux, trois, et cetera. Xaṭer akken twala nekkini, justement, c'est-à-dire, aṭas n tuɣac-is, il y a un message universel à dégager, il y a un message humaniste, on peut dire, à dégager, u daɣen, justement, ça casse les différentes générations. N'importe quelle génération peut l'écouter et le comprendre et se retrouver. Donc, tuɣac-is, ils sont immortels. Donc, mais d acu teḥwaǧ, c'est-à-dire tuɣac-is, nezmer ad d-nini, autant qu'artiste, autant que son engagement, yeḥwaǧ, il y a une véritable étude approfondie, même sur un plan universitaire, de voir justement son message profond, axaṭer son œuvre, on peut dire, il est universel. C'est-à-dire, tezmer ad tɛeddi les frontières. Donc, c'est pour ça qu'il y a nécessité, nezmer ad s-nini, du véritable d'intéressement, de s'intéresser à son œuvre, i wakken, justement, yiwen ad d-yaẓer la profondeur, on peut dire, du message de Slimane Azem. Donc, axaṭer l'universel ne peut être atteint que par le particulier, par le local, c'est-à-dire du local à l'universel. C'est pour ça que justement Slimane Azem, il est parti, iruḥ yebna tuɣac-is, timuɣli-is, deg tmurt n Leqbayel, i wakken ad tezreɛ, wa d-iruḥ vers l'universel. Et c'est comme ça que ça se passe, même dans des œuvres littéraires, des romans, et cetera. Yiwen izmer ikmansa ad d-iḥku timɛict deg lvilaj-is, deg temnaḍt-is, mais izen yezmer ad yili, ad d-iruḥ vers l'universel. Donc, c'est pour ça que justement, Slimane Azem daɣen, son œuvre, il a, à part la dimension esthétique nni yellan à travers sa poésie, la musicalité, et cetera, tella daɣen, justement, akken twala nekkini daɣen, le message philosophique de Slimane Azem, parce qu'il a une certaine philosophie, parce que mi d-yaẓer yiwen, lɛeb-nni yelɛeb s wawalen, nekk qqaren yebɣa iruḥ, yebɣa yeqqim, ma yeqqim, yebɣa iruḥ, lḥal merra. C'est-à-dire toute une chanson, il jouait avec des mots, mais c'est toute une philosophie réellement au fond. Donc ça nécessite réellement au fond de voir l'homme philosophe, parce que lukan d-yini yiwen Slimane Azem, il a continué dans ses études, il a essayé d'approfondir, ad ikemmel, balak ilaq d yiwen yellan, ilaq yekfa-d timuɣliyin aṭas, axaṭer ad d-isḥus yiwen belli am yili cette inspiration, la philosophie, cette façon de voir les choses, ani ça nécessite justement d-iruḥ yiwen ad d-ifhem tafelsafit n Slimane Azem deg wayen i d-icna, deg wayen i d-inna, axaṭer d yiwen yellan, justement, yesɛa un message universel, un message philosophique, une vision du monde, yewwi-d yiwen ad d-ifhem yiwen, axaṭer Slimane Azem d yiwen yellan, justement, yeǧǧa-d une œuvre immortelle, yewwi-d nekkni ad nḍur, ad nsayi ad nefhem, i wakken, justement, pour sauvegarder la finalité d acu-t, Rachid, iswi n wa kullec, c'est que bac yiwen, justement, jamais ad d-ishu yiwen idles-is, ad d-ishu yiwen timuɣli, anis n tmetti-nneɣ nekkni, donc notre culture, notre civilisation, yewwi-d justement à travers yiwen des repères, à travers kra wid yecnan, ama d Slimane Azem, ama d Idir, ama d wid yellan, il symbolisait justement l'amazighité, la kabylité, yewwi-d yiwen justement ad d-iḍur yiwen d acu i d-nnan, d acu d timuɣli-nsen, i wakken justement ad d-ireṣṣi yiwen deg tmetti-nneɣ, i wakken azekka, justement, toujours ad d-tili cette dynamique entre le local, entre ayen yellan deg yidles-nneɣ, d acu nekkni daɣen tisqin yili ouvert daɣen vers l'universalité, axaṭer ula d nekkni tisqin ad nagem daɣen deg tutlayin nniḍen, deg lsat nniḍen, i wakken idles-nneɣ izmer ad d-iɣmi, izmer ad d-igeɛmer, ad d-imɣur, axaṭer ur nezmir ad nessemɣur idles-nneɣ weḥd-neɣ kan. Yezmer yili ouvert sur les autres, sur l'universalité, i wakken notre culture va être vivante, parce qu'une culture qui n'est pas vivante, il va mourir. Donc, on a besoin de l'alimenter par l'universel. Donc, c'est toute une dynamique entre le local universel et c'est comme cette dialectique justement qu'il fallait maintenir. Akka Rachid, s umata acu zemreɣ ad d-iniɣ, deg-s yiwen timsirin deg l'œuvre n Slimane Azem, aniwi-d yiwen ad d-yaɣez kter, i wakken ad d-ifhem justement la profondeur de son message. S temsirin-agi i nusa taggara n tedwilt-agi, wid i d-yettwalin, nesɛa nemlil deg usenqed, deg uṭṭun amaynut n usenqed, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.